تكون دخلة وعاد كدور باش ملي كتمشي كدير ديك زعما راه حنا داخلين عيالات إلا كانوا في سميتو ما كتسيرش في هذا كيلبسو باش كتكاردي لانتيميتي ديال العائلة. وكاين واحد القضية أخرى سي دو كوك على دو تون تون فات بانك تدق تجي وتدق على الباب من تحت كتدق في واحد الحاسه دونك سا دون واحد الانتوناسيون ميتاليك سا فو دير انا جيت بوحدي مي الا طلعت وضرب الفوق في العود سا فو دير كو جو نسوي با سول معايا شي حد داكور سي ان تي تروك صغير هو في هذيك maison les quand film effectif fan de poet alors had la chicane quand on la donne on lui a on بعد كتكون une place المراه راح لي دائما في الخصاب و هادشي كيشبال داكشي اللي كاين في الموزيك و الا جيتو في لي جورني دو باك في مول تاع كاين لا maison ديال اللي كان مكلف exactement la même chose que Hachi, mais plus petit. Il y a un mur, il y a un trou, il y a un buisson, ou il y a un troche, on a dit, on a les escaliers, les qui tombent à l'étage supérieur. Exactement la même chose. Il y a un, bien sûr, qui ne joue pas, qui ne joue pas, qui ne joue pas. Je l'ai regardé, j'ai tout coulé à un des artisans, ou à part maintenant un pan de mur. Allah a dit, il y a un شاك بوندو ما كيشبهش شي واحد اخر انت مثلا كدير القرص غنقول لك خذي هذا اعطيني معنى لو ميور دو توا ميم تو مال دون تي لا ميم شوز الاخر لا ميم شوز دونك الى ليسي ان بتي بو ليبر كو ديفيرون ارتيزون باش يخدموا كونت اون دون ا كيلكان لا ليبرتي دو ترافايي سون ترو لو سيري il fait du mieux qu'il peut باش يبين حداكتو يبين علاش هو قاد هذاك اللي مني حتى واحد ما كيشبه الاخر هذا كل الشكل هذا كل الشكل هذا كل الشكل لا واحد تخدم فاتنا معلم اي سو كيل فو سافوار اوسي سي كو راه ماشي بحال دابا كيجيب القبص مصاوب مفرد كيلصقو يدار القبص كيخدموه سوغ بلاص يعني طالعين في السلال وفي لي سميتو وكيصوب Donc c'est un travail vraiment qui est magnifique où la carrefour a trouvé des reliefs, des gobs ou des choses. On trouve des détails, mais les architectes pourront peut-être en parler mieux que moi. Donc, je vais revenir à la question. Là, le tribunal a fait une partie de l'ébauche. C'est-à-dire la partie de l'ébauche. Le bureau de l'ébauche, c'est un ouvrage. D'ailleurs, d'abord, on a fait
شي مسلسل ولا شي حاجه بان ليا توتالو ملي كنت كان كان شي حاجه هنا في هاد لاكور كانوا شي دراري صغار ولا شي حاجه المهم كاين في شي مسلسل مغربي بغيف دونك كان الباشا هنا وهذوك لي صال كانوا لي صال فين كيتسناو الناس ملي كيجيو وهنا كان كيدير الحفلات داكشي ضيور هنا كاينه واحد لا صال كيطلعوا ليها من الباب اللي لحد الساعه راه باقا كتستعمل كيديروا فيها الحفلات وداكشي وحتى هنا كيكونوا الحفلات اي فوز الي غوماركي كو اونتر هنا ولا دوزيام بارتي اللي هي المحكمه ابروبريمون بارلي بلس الحبس وهذا كاين اون ديفيرونس انورم او نيفو دو لا دو لا la forme et du décor, du design. Et maintenant, le zoar est très bien, quelque chose de beaucoup plus sobre, ou la pierre jaune très bien, mais malgré ça, ça ressemble un petit peu à tout ce qui se faisait à l'époque gothique de la France. Et les Portugais qui ont fait la pierre jaune, et les Portugais qui ont fait la pierre jaune, donc les Portugais ont fait l'architecte a demandé à des Portugais de venir travailler avec nous la pierre jaune. Et c'est ça que je suis avec eux, mais je suis venu à l'intérieur, et je suis venu à l'intérieur. Donc, la partie coulée, c'était la partie de l'Bacha. كان كيسد هذاك الباب بوغ ريسيفوار لي جو ولكن الناس اللي غايجيو باش يتحاكموا داك الشيء راه ما كانوش كيدخلوا من هذا الباب كيدخلوا من نوتر بور ولا هبطوا غنهبطوا توت الور جو نسي باش غنبقى سي بار لا تتفرجوا الا هبطنا الزنقه غادي نلقاو الباب الكبير اللي فيه بزاف ديال الدروج اللي هو اللي دوزت فيه انا حياتي تعلمت نجري طلعت من هنا باسكو جي باسي اون بارتي دو مون انفونس في الحبوس وي الوغ هاد الزجاج الفوقي ولا السطحي ما كانش انا اجوطاه سا ايتي في اجوطي باغ لا سويت لان كانت الشتا كطيح وداكشي دونك ايز انفيرمي سورتو كانت كيكونوا دي مانيفيستاسيون وهذا جو لو تروف با بارتيكوليرمون بو ولكن سا بروتيج سا Ça, c'est un travail absolument magnifique. Il paraît qu'il y a une histoire à propos de Hadzqafahada. Quand Mahdi Gbaz, Mallem Fadji, ou le Kéara Fessor, mais donc le Hibat Li. خارجي هكا مقربس سميتو مقربس وقال لهم هذه بغيتو يجي يصور لي هادشي قالوا لي نديرو مجهود في الحبس قال لهم هو هذا انت بغيتو لان بغيت نصور القضيه بحال هكا جابوه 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 سان خبايي ودير لي سلسلة وداكشي سيت كيلكان دار سي فاتيكي بدا كيحس بان صرا لي خدمة لما حيدو ليه اللي تيخدم علاش تشد باغي كي تشد على ديتاي باغي كانوا نلقاو شعر ونشدو في الحبس مي سيتي ان كليون نورمالمون في جورني دو باتريمون لو فوندردي كناخدو دريسوار ديال البنانيس وعاد صندي ديموش كيجيو دريسوار كنقول لهم اسكو فوز ايماجيني كيفاش كانوا كيفاش وصلوا هذاك الكبس للفوق قلت لهم تو سافي كومو فوزي نو كناخذوا كل طريف كنديروا فوق منه مسطا كنجمعوا واحد اربعه ولا خمسه وكنديروا تي فو فوار لي زونفون واو بابا قلت لي هذا ما كنتش
تيريش لا ولكن سورتو انا كنتزوقها كنقول لهم ديك الساعه ما كانوش السلالم وهذا وكيفاش غيديروا باش يوصلوا دونك لا سول فاصون اللي غيديروا انهم خصهم اللي يقراو دليل دونك هنا سا مونتر تحت الفوق ما طالعين بشوي بشوي جوستومون لما كنتاش لكم ولكن الحكامة إذا فاكو تخبي بنون 11 ans 11 العام وياك كانت في لا بيريود ديال لا دوزيام غير مونديال دونك ما كانش لي ماتيريو كيجيو ما كانش لي مويان ترونسبور فاسيل كارت دو غون باش تعمر الكاميو وتجيب هكا وتجيب هادي بوندون 3 ans سيتي لو سول باسيل اون كاد كي تان كونستيو جونكتومون لو سول كلشي كان ممكن مسدود لان كلشي كان كيمشي لوروب ولا غير بوندو غير المهم لي غير سي ان هاد كو quelque chose de vraiment magnifique. Oh.
composants, je pense que c'est 31 000 2 000. هادو هما لي زسكالي لي حطيتو عليهم، هاد الحجر دابا غير محطوط شي على شي لاصق بالرملة و بالجير، كاين لا بوصلانة لا حديد لا والو، دونك غادي نطلعو بالواحد بالواحد لأن إلا طلعنا كلنا غادي نطيحو. باغ كونت سو كو فو بوفي فيغ سي فواغ ديسي، كاين لي كتخاف من الرتيلة ولا شي حاجة ما تطلش. Donc ce sont des escaliers en colimaçon, très solides. Il a fallu 6 mois pour faire des choses. Et ça vous montre à quel point le hajj de terre. Voilà, exactement. Vous tenez la rampe, et vous faites attention. عندكم هبطوا بالواحد بالواحد لا تهرسوا الدروج دوشمون نتي في يا جماعة سي با اون في شي واحد اه وي كاين هنا كاين هنا كاين هنا وكاينين في الدار ديال المحافظ ديال الحبس ديال الدار Mais regardez la précision du travail. C'est vraiment quelque chose de magnifique. Les architectes, d'ailleurs, les architectes, les élèves architectes de différents pays, dont les États-Unis et une partie de l'Europe, venaient et viennent encore. Au Maroc, à Casablanca, pour étudier l'architecture. Lianna, l'hôtel, lorsqu'il a commencé à construire Casablanca, il avait demandé au meilleur architecte français de venir et leur a dit, c'est votre laboratoire d'architecture. Faites ce que vous voulez, mais faites quelque chose de très bien. Mais surtout, ce qu'il a demandé, c'est qu'on ne s'inspire pas de ce qui existe en Algérie, parce que l'Algérie, c'était très turc. Donc on a une architecture marocaine qui n'a rien à voir avec celle des pays de l'Est. Néo-mauresque néo-mauresque marocain. D'ailleurs, je veux un style particulier d'Al Casablanca, d'Al Casablanca. Et ça a donné quelque chose de magnifique. Un petit détail, le type de jardin, il a été très popularisé sur la Renaissance italienne, qui est Fontainebleau, le château français, et la façon de construire. Parce que c'est une façon spécifique pour les tours de garde sur les châteaux médiévaux. Donc qui a été développé. Et c'est pour ça que c'est unique pour le Maroc, parce que nous avons déjà de la culture. On faisait علاش علاش هو اورينتي طالع كوشي وما طالعش يمين باسكو على لي زيب فاش كتكون انت طالع في هنا وي انت يمني ما عندكش هذاك اللي هابط هو اليمين ديالو مع الدوناسيون ديالو اكزاكت كي ديبون دي ميو كو اكزاكت كاينه القضيه ديال انا ارشيتكت معنا لا لا جو مون سوي دوتي دي ريفليكسيون باين لي كوشي لي كوشي تيهاكيهم تيهاكيهم هذاك هو اللي تيطلع لي غوشي كيهبط كيهبط طالع مشي حتى ما يطلع مول وان ما كتساليوش ما تقعدوش الواحد بالواحد كاين هاد لو ديتاي تا هو ديال لو جوان اللي طالعوا ان كلينيك هادي باش كتلوكي حجره مع حجره ماشي بحال ماشي بحال كتبقى كتلوكي
C'est les mêmes architectes. Les mêmes architectes. La banque du Maroc, il est servitu, la banque du Maroc, c'est un monument absolument magnifique. Ça, le tribunal de Kiritima, le village de Kiritima. C'est construit plus ou moins à la même période, ou avec la période de la protection. Alors, vous allez remarquer un détail entre Zlij Mahdibi et en vert, Zlij de l'époque, attention, de l'époque, qui était plus moderne. Donc c'est une association assez difficile à faire, mais qui était bien réussie, parce que même si ce n'est pas le même vert, on a une homogénéité des couleurs, où le cèdre qui est peint en vert, ça donne la beauté particulière des couloirs. Malheureusement, il paraît qu'on ne peut pas aller jusqu'au fond parce que qu'il y a le roi et... Ah bon, on a fait un vis-à-vis. Il y a un détail sur le vert, pour savoir que le vert, c'est une couleur en zénier. Non, c'est un lieu d'Islam. L'Islam, jusqu'à un certain époque, il était interdit par son carmo. Les particuliers n'avaient pas le droit de faire. Peut-être que le carmo doit être de l'Ahmar. Et vert, ça veut dire d'ailleurs qu'il y a un détail intéressant pour Mishkama, quand elle a été finie ou l'Yot est venue pour la Jidishina, ils n'avaient pas mis vert, ils avaient mis au début rouge. Donc il a arrêté, il a demandé qu'on refasse tout le truc en vert. Ça a pris un an, Ok, d'ailleurs quand on se promène sur le nord, les tuiles sont bleues. C'est espagnol, c'est pas un truc. Donc là, à chaque fois que je viens, je pour combien de temps, j'ai fait le rôle comme visiteur à Halkoum, où je venais le guide. Il faut que je donne un petit plus peut-être. Je ne sais pas si j'y réussis, mais en tout cas, donner quelque chose de différent et rendre la visite un petit peu plus sympathique, on va dire. Bon. Voilà. Merci. Et à chaque fois que je viens ici, je suis ébahi par la beauté de l'endroit, surtout avec les enseignes de Marie-Louis Chouchléa. J'ouvre les journées du patrimoine. D'ailleurs, Ramadan, c'est la première fois que je viens. Parce que Ramadan, pour moi, c'est un mois assez particulier où les horaires. C'est tout un rythme, un rituel qui doit se perpétuer pendant tout le mois. Mais les quatre jours, après moi, le rendez tu mets que le bébé, maintenant je le fais. Donc, les journées du patrimoine, c'est beaucoup plus agréable parce que là, je fais des visites de 3h, 3h30 des fois. Surtout si je trouve un groupe avec lequel il y a un transfert et un transfert. C'est magnifique. La partie la plus intéressante, à mon avis, il y a celle qu'on va voir,
Il l'a répété trois fois. Non, c'est vrai, parce que c'est très beau. Mais Ram Chouvoine, exactement, Ram Trojou, elle nous montre le bois, comment il est sculpté. Elle nous montre les digues, les canchoufaux, qui lui même saudis. مهمة على الكل دابا باش نمشي نقول شي واحد يدير هذا الحديث كيف ما داك اللي مصاوب كاين هذاك pour dire que la construction, ça va, vous allez, la construction de ce lieu a été faite avec beaucoup d'amour, je trouve. C'est pour ça que je vous ai présenté Kadé comme étant quelqu'un qui est un Maghreb. Donc, la visite d'Yel Mouhkama se termine normalement avec le passage où on les canousiens, puisqu'on ne peut pas passer par là. On dit que c'est un peu plus de temps que nous avons normalement. Les gens qui sont venus. Mais maintenant, je pense que c'est notre point où le chair خفيف الوقت ما اظن هذه من ارض القدر من هذه الاجسام دونك نتحرك شويه باش نخرجوا من Pour l'école américaine de transport, j'ai fait référentiel
ديال كاع Pourquoi est-ce que tu vas encombrer les gens de tant de détails? Trop de détails, tout de détails. Quand tu as une population des alpha ou pas de détails, tu le donnes. Quand tu as des gens qui ne veulent pas faire des choses, tu t'attends. Tu vas tuer eux, mais là ouais. تكليف هذاك البرج انا عرفت كنعرف غادي نسولك على هذيك القادي دار القادي مشكله عندهم داك البرج واحد البرج باسكو ما كانش لي بيزار Thank you.
يلا المرحلة دابا يلا كيف S'il vous plaît, remarquez واحد القضيه كاع الشجر اللي غندوزو عليه في الكوبوس كلهم sont entourés de pierre de la pierre jaune qui est travaillée كلها مخدومه وهنا partout nous retrouvons بزاف ديال الشجر كتحيد في من بعد ما Donc, faites attention à ces petits détails, mais dites que nous quatre seraux, ça vaut vraiment le coup. هذه لا بروميير موسكي اللي تبنات في الحبوس من بعد القصر حاجب بنى الكارتي ديالو بنى فيه الجامع فين كيسيدو باقي كيسيدو دابا هي ديال الرابطه المحمديه ديال العلماء ولكن كتحل في اوقات الصلاه كيصلوا فيها ما كيصلوش فيها الجمعه وداك الشيء الباب ديال المسجد هو هذا المسجد الوغ كان حدا المسجد كان الفران وكان الحمام الفران جو بونس كيف كان الليلة جو سي كو لا كونستركسيون اللي كانت كدار دائما في الاحياء هي ان غتبني لي ريزيدونس لعباد الله غتبني الحمام غتبني المسجد ضروري نادو فران حمام مسجد اي الحاجة المهمة اللي دارت في الحبوس واللي هي اللي غنشوفوها الوغ ميم غنشوفوش بيتيت تو فيغي هي صوبوا واحد السوق فيه دي غو كل زنقة ديال شي حاجة ماشي بحال دابا كتهبط مثلا في مكناس ولا فاس هابط كتلقى مول السوسيس مول اللحم مول الخضرة مول الثوب ولكن ما بقاش داك الشيء مازال فاس اون سوغ سو سو بوان ريسبكتي الوغ وي اوتر شوز اللي مهمة هو ان لاركيتكتور ديال الحبوس est inspiré de l'architecture des villes anciennes. Yeah. Seulement les villes anciennes, il a déplacé Tifn Knes ou les Fès, qui dose le Brel ou qui dose le Kisraël. L'idée, c'était de construire la même chose, mais en plus large. Les mauvaises langues diront que c'est pour permettre aux fourgonnettes de suivre. Donc, pour mettre le Kadir. Première chose. Deuxième chose, que nous, les quartiers de Moudoun, dans l'Aqtima, que tu as le biban. Oui. Le Houbou, c'est ouvert. Maintenant, quand on a l'ancienne version de l'Mdina, quand on a le bab, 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 on a le b
mais là c'est ouvert à l'extérieur et ça permet une meilleure circulation de l'air. À l'époque, voilà, et là en face avec le danger, c'est des villes qui ont des centaines d'années plutôt qu'un autre risque. Exactement. نمشيو ليه كانوا هنا دي نازو هنا يا دي زامي دي كانوا ساكنين هنا a créé toute une polémique. Là d'ailleurs, c'est là qu'il avait reçu, je pense, le pape en 1985, je pense 84 ou 87. انا كنت يلا تزيد ديك الساعه d'avoir un espace une culture qui fait l'abriter ولكن elle a provoqué quand même la destruction de toute une routine de gens qui vivaient au Bouz. Il y avait le Qessariya Qariba, les hommes de Qariba, où ils ont été reportés plus loin. Attends, on a quelques avantages, mais... Ils ont été déracinés. Donc, les gens qui étaient déracinés, ils ont été déracinés. Donc, les gens qui ont été déracinés, ils ont été déracinés. Donc, on a ensuite adapté une autre routine. Mais ne dit-on pas que l'adaptation, c'est l'intelligence humaine? Normalement. هذا هو الحمام الفران يمكن ماشي في لو ميم كوان Thank you.
Vous avez remarqué que la circulation sur les ruelles de l'Auguste, que même si on a une maison, on a chargé qui se met à charger. Il y a un petit peu, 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 un petit peu. C'est pour permettre justement à l'œil de voir quelque chose de différent à chaque fois. Et c'est très très sympathique comme... Ce qui est contre le principe de l'architecture, c'est qu'il n'y a pas aussi simple ou maquinoire. D'abord, le qui. Entre les ruelles, etc. La circulation, c'est vraiment intéressante. Bon, comme je suis annoncé, le temps des fois ne permet pas de se dérouler. Donc, c'est un Alors que ça a été oublié un peu de la voie d'eau.
Là, c'est vraiment quelque chose d'intéressant. C'est pour ça que j'ai voulu que nous fassions une création nucléaire de l'équipe de Foucault, qui est la rue de la HFS. Il paraît qu'il y a plusieurs versions. Il y a une version qui est que nous avons des téléphones arabes et qui est de l'équipe de Foucault. Il y a déjà une autre qui est que nous avons مالك سكننا دونك بغاباش الناس اللي ولات تنمون هذا يجيو يجاورو تعطيوهم شي زنقه وسكنوا فيها الناس اللي جاو من فاس اللي سون دي كوميرسون ديال الجلد وديال الحرير وديال هذه الاشياء. شي با جينيراسيون سي كو لي جون كي اون با كي المدينه لون دو غامي لور فامي باسكو سون ريستي توجور لا ميلير اون لوغا دوني دي لوجمون Ça a continué pendant des années, même après, on a continué comme ça. Bien sûr. Pour revenir à la radio tout à l'heure, il faut savoir que jusqu'aux années 1990, il y avait plein de maisons qui n'avaient pas d'état, comme grève. Il y a des années 30-40. C'était quelque chose d'extraordinaire que tout le monde faisait ça, c'est ça, il y a 40 ans. Bien sûr, oui, tout à fait. Je vous en prie, je vous en prie. D'abord, une deuxième année, donc, vous remarquerez que la façon dont je me dis le oud, je parle sous le contrôle des architectes, permet le passage de l'air, le passage de la lumière sans permettre de faire ça. Vraiment, le oud qui va se faire, c'est très très intelligent. Donc les architectes de l'époque ont un travail bien réfléchi. C'était pas bien. La grandeur. Chaque famille venait d'une ville, elle venait d'un royaume qui s'appelle Granada. C'est toujours Hachmisha qui représentait une grenade de poids romain. Tolède avait un fer de cheval qui faisait chaque détail. En fait, une mécanique qui est aussi la famille des places. Rajid Kaza, elle prenait la porte. Elle décrochait la porte. Elle prenait le bébé.
elle le redimensionne par rapport à ça. Donc c'est ce détail qui met toujours les portes suivent la femme. Mais c'est le cas. Une radiation de base dans le monde. Normal. وهذيك هذيك اللعيبه هي من العيالات كانوا كيطلبوا كيخدموا يشوفوا ليكستيريور وليكستيريور ما كيشوفش الراجل لا كاين هنا ان اوتر ابس عليا سي لو سويت كاين ان اوتر نو ان فرونسي كي فا مي ريفينير بيتيتر Parce que de toute façon, les constructions viennent, je me disais que nous avons vers la ville. Quand j'ai fait la ville, c'est juste pour voir où j'ai mon tard, le ménage, ils mettent le prix sur l'autre, ils mettent le prix sur l'autre. Ils mettent le prix sur les gens. راه عندي سيرو ما كيبقاش هو كونيكسيون ما بين هذوك اللعيبه اللي قاعد هذوك لي زون كتكونيكتيهم دايرينها وهادي لا حيت عاوتاني تانسبيرو من لاكوتي فهاد الشيء ديال القرف كاين موائد الرحمن يا ابني
هذا هو اللي صحيح هذا التكسار ديالو بانديرو يمكن هادو دروج من داك كتقوم دروج اي يمكن كنسميهم شعريه دايرين هكا بحال بحال كيفاش كنا غير غير المهم فيرسيون هاد هي اللي كتكون طالعه هكا هنا دو ديتاي دو باساج من لونغ الدوره كيديروا هاد اللعيبه هادي باش ما تدوش ولا ما تدوش Et puis en bas, au lieu que ça soit banal, que tu mets la pierre, tu la décores et ça donne quelque chose d'absolument magnifique. Peut-être un dire une petite photo. Les mabrach et tsawar et goulalina. Je vais dire une petite photo maintenant. Parce que j'ai ramené. Bah, une chose cool-ci probablement, mais. Ok, merci. Merci à vous. هادي في العلويين كل واحد فيهم كل سلطان كيبني المسجد ديالو سي بور سا كو داك الجامع ديال الحاجب ما عندوش السمعه مقاده مسبوغه بالحجر سي بلون سي تو بوتي سي جوست بور تقريبا بريفي الوغ كو هنا لا هنا الجامع اليوسفي ديال في في واحد الصومعه اللي في الاركيتكتور كيقولوا عليها عزريه يعني ان الصومعه خارجه على لا موسكي معزوله على لا موسكي يقولوا لها ملي جا السلطان محمد الخامس الى كونستروي لا بلو غروند موسكي دو كازابلانكا ا ليبوك هي الجامع المحمدي 6400 متر كاري vraiment un endroit une beauté magnifique c'est simple là là une je dis que la simplicité est vraiment le summum de la beauté un minimaliste vraiment très très simple mais très très beau car il y a le même cadre à l'intérieur à l'extérieur on fait une capture de manjia ou manjia on entre le soleil vraiment c'est des choses vraiment magnifiques هذه Elle est aussi pas mal, mais ça n'a rien à voir avec elle. Elle est plus petite de loin, mais Jamal Mahmadi est très très beau. Je ne compare pas avec Hassan Tani parce que c'est un autre niveau. Moi j'ai
J'ai assisté, j'étais à l'époque, il y avait les journées de la francophonie, et on m'a collé un ministre français, parce que j'enseignais à l'époque l'archi, et c'était le ministre de la jeunesse et des sports français, donc ça, qui était un ex, il avait une médaille d'or, et j'étais voir avec lui au moment de la construction. Je vous assure que le ministre chauffe avec le route, il me couche, pas des claves, j'ai une terre. Imagine, tu deviens petit. C'est impressionnant. C'est grand, mais c'est beau. Le volume, le dash. C'est le plus haut point de Gaza. اللون ديالها مخالف على لوغيز ديال صومعة على اللي شاريها اوكي من بعد هذه القضيه ولات غير اون دور دي فاندردي شويه ولات ان جور سور دو شويه ولات تو لي جور ودابا يمكن الثلاث والخميس والسبت ما بين الوحده والثلاثه كيجيو الناس يبيعوا كيبيعوا نيمبورت كوا لا عندك شي حاجه باغي تبيعها كتجيبها كاين حتى شي مشكل وكتعطي تي بيكول داك اللي كيدير الدلاله كيبقى يدور كيقول ها هي 4000 كيمشي عند هذاك يقول ها 4000 و 200 وغادي حتى كتشوف من يزول كان كاين والله لا طاب لا كان كيدير الدلاله وين كيدير الدلاله لا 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 الزيتون والحامض وداك الشيء دونك والخليع وزيت العود زيت اللي كودني شي يلا نمشيو للحمام نحت حاجه ديما في Thank you.
إدمان هذاك على للنساء فقط وللرجال. لا الاول كان الرجال والعيال كانوا الرجال كيدخلوا من الجار حتى لديك 12 العيالات كيجيو من ديك 12 حتى 6 7 العشيه من بعد المغرب كيعاود يجيو الرجال باغ لا سويت يدون شونجي ردوا كومبليتمون العيالات اونسويت هاد لافارتي هادي اللي كانت هي داخله الحمام كيدوها وردوها بحال المتحف كيبيعوا فيها شي تخبيقات عاوتاني ردوها لهاد الحمام الوغ الحمام الى اون كاركتيريستيك كاين السكه ديال الطراف كاين السكه قريبه سي اكسترا كتحس سي لو دوم ديال الحمام. Je n'ai pas pris les photos avec moi, mais le dôme est absolument magnifique. Les gens du patrimoine, اي باغ لا سويت عاد تبدلات هاد المساله هادي ولا خص الرجال يخدموا وحدهم والعيالات يخدموا وحدهم سي تو توتالمون ديفيرون مي لا ستركتور ديال الحمام باش يعني ان اوندرو ديال فرناتشي بالطاليانية ولفو فرناتشي هنا كان في الصعود كان محل كيصوبوا فيه حصاير ديال الجامع اللي هي
3 ans, je pense que nous avons dû faire des jeunes qui veulent apprendre à faire des choses et qui veulent faire des choses. Donc l'année qui vient après, on a fait des choses qui ont des bramines de zitoun ou des dépôts. C'est vraiment bien. La maison dont je vous ai parlé, qu'a acheté mon ami, c'est la maison. Donc, ceux qui auront la chance de faire des journées, c'est beaucoup mieux. Alors, autre chose, à des souvenirs particuliers, à 4 ans, j'avais 4 ans, on m'a mis dans cette école. Ça, c'était mon école. À 4 ans, surtout grâce à ça. هنا كان قرأوا العربية الصباح الفرنسوية كلش. بعد سدات جو سي با سكو لي دوفينو، مي سي مش برضه مش مهم بون شوز، مي أون ما دي بأن غادي ندير المدرسة ديالنا، الدرب ديالنا هو هذا، إمام غزالي، وهاد الباب الكبير اللي كتشوفو كان الملك، محمد الخامس اللي كان باش يصير الرجال هذاك الملك، يدخل هنا. ثلاث ويجو كيركب على الهود كيصوبوا ليهم كيدوزو من هنا وكيمشي للجانب. واحد المرة جاي أن أكسيدون j'aurais pu perdre la vie faire. J'ai dit à une de mes soeurs venait, à Noyara, notre ministre de Ghana. Dans les vapes, au cas où il y a des gens qui ont dit qu'ils me dire, ça fait. J'ai dit non, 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 Ça, c'est notre maison. J'ai passé une bonne partie de mon enfance ici. J'essayais toujours avec Alors le site Mohammedi, la plus belle mosquée de Togo, c'est la plus grande. Et la salle je vais à déguisez-vous en mec. Ok. Ok. Mais alors parmi les souvenirs du Canada, si had had déjà à dire qu'un dernier, c'est la Australie, comme qui j'ai donné ce soir, ça a été super. Quel ouais je l'ai oublié, j'ai dit que c'était super. Adapte faire hier, adapte super. Thank you.
le prix de Casablanca. Il allait être lié par la place de France pour pouvoir voir le temps. C'est un pays très amour. Exactement. Mais c'est toujours. Vous pouvez voir là, il y a les cartes de France. De cette zone avant le traçage de l'avenue. Il n'y avait pas moyen de tracer une avenue, du coup, c'est que. C'était des constructions ? Non, c'était pas forcément des constructions, c'était plus des lots de terrain. Il y avait certaines constructions qui avaient été réalisées, et d'autres, toujours pas, c'était que des lots de terrain. Voilà. Et du coup, Truss, ce qu'il avait fait, c'est qu'il avait négocié avec les propriétaires, et au final, ils ont choisi comme solution de se mettre en syndicat de propriété. Et du coup, ça a donné plus de marge de manœuvre à Henri Truss, étant donné qu'il venait d'avoir un terrain. Homogène, ce qui lui a permis donc de tracer cette avenue. Cependant, il y a eu un seul problème. Le propriétaire de ce lot de terrain-là, donc où cet immeuble est construit, il a refusé de vendre son terrain. Ce qui fait que la percée, elle n'est pas complète, et l'avenue d'Agar, elle vient et elle fait un tout petit détour vers la gauche. Et le propriétaire, il avait refusé d'adhérer à ce syndicat de propriété, il a refusé de céder son terrain. Mais je ne sais pas si vous avez remarqué, mais beaucoup des propriétaires de ces terrains avaient perdu un peu de leur propriété. Beaucoup des propriétaires. Ça c'était avant et ça c'est après. Voilà, là c'est avant et là c'est après la redistribution. Donc ça, là c'est l'état parcellaire avant et là c'est l'état parcellaire après le traçage. Alors certes, ils perdaient une partie de leur propriété, mais en même temps ils gagnaient une vue, une façade sur le boulevard Mohamed V qui allait devenir le cœur battant de Casablanca. Et donc. Exactement, c'est celui-là. Avant, il était appelé le boulevard de la gare, étant donné qu'il reliait la gare de Casavoyageurs avec le port. Par la suite, après l'indépendance, il a été renommé au nom du roi. Donc nous allons pouvoir commencer du coup la visite du boulevard Mohamed V. Et nous allons la commencer par cet immeuble. Hein. Donc c'est l'immeuble sur ce point. L'immeuble sur ce point, ça a été réalisé en 1935. On va attendre le passage du train. C'est l'immeuble Saucy-France. Il a été réalisé par l'architecte Erwin Hunen en 1935, donc bien après le traçage de la ville. C'était l'architecte qui avait travaillé pour le propriétaire qui avait refusé de vendre son terrain. Comme vous pouvez le voir, je ne sais pas si vous arriviez à voir l'entièreté de l'immeuble, vous allez voir que le premier étage il sert comme une sorte de soubassement pour le reste de l'immeuble, donc il est un peu différent. Ça donne une sorte de réceptacle qui vient accueillir le reste des étages. La fonction principale c'était majoritairement résidentielle avec du commerce à l'angle des côtés. Maintenant je pense que ça a été transformé en des plateaux de bureaux avec certains appartements qui restent fermés. Concernant le style architectural, c'est le style Bauhaus. Bauhaus. Ok ? Bauhaus. Ah, c'est écrit comme ça. C'est. Voilà. Ce sont les années de 1930, ça. Ouais, voilà. En 35. Thank you.
Alors, donc, avant de continuer notre tour, j'aimerais vous parler un peu plus du coup de la place. Donc, la place, vous venez de passer par ces dernières, vous avez vu qu'elle est assez dégagée. À l'époque, ça n'était pas le cas, étant donné qu'elle. À la base, elle avait accueilli du coup, le cinéma Vox et les galeries Lafayette. Ces dernières ont été démolies par la suite, comme beaucoup. D'immeubles ici à Casablanca et d'édifices. Je pourrais parler aussi du club Auto, donc qui se trouvait juste à côté de la poste qui a aussi été détruit, mais normalement les guides au niveau de la place administrative vont pouvoir vous en parler un peu plus. C'est assez dommage étant donné que c'était un des plus gros cinémas d'Afrique, qui connaissait beaucoup de sorties de cinéma hollywoodien, européen, etc. Ainsi que les galeries Lafayette, donc je pense pas besoin d'en parler. Mais, exactement. En fait, c'est assez dommage. Ça a été détruit quand ? Bah, je ne pense pas avoir les... C'est récent ou c'est... Ah non, non, c'était à l'époque. D'accord. C'était à l'époque. En fait, ils ont été détruits ainsi qu'une partie du Mlah de leur Mous El Medina. Pour pouvoir tracer l'avenue des forces armées royales, ainsi que pour édifier l'hôtel. Et c'est aussi du coup le but de la création de l'association Casa Mémoire, c'est du coup de protéger le patrimoine, d'en parler un peu plus, de faire découvrir aux gens pour les sensibiliser un peu plus, étant donné que c'est un trésor de la ville de Casablanca, dont peu de gens se soucient. Du coup, on passe au deuxième édifice. Du coup, je vais essayer de voir. Pourquoi ça s'appelle paquebot étant donné que bah, la façade ressemble à un paquebot avec du coup soit des balcons fuyants, soit des ouvertures qui longent la façade. Et du coup ça a été inspiré des paquebots. Du coup le nom de cet immeuble, c'est l'immeuble Ben Dahan, réalisé par l'architecte Edmond Brion, et ce en 1935, du même à la même enseigne que l'immeuble de Ceci France. Voilà, et d'ailleurs vous allez entendre ce nom Edmond Brion plusieurs fois. Le nom d'Edmond Brion, vous allez l'entendre plusieurs fois étant donné que c'est un architecte qui s'est beaucoup amusé ici à Casablanca. Il a réalisé plusieurs édifices dans ce lieu-là, dans votre char à passer. Tu as dû arroser ces plantes. Je ne sais pas si vous avez, vous êtes un peu affûté. Je pense que vous allez facilement pouvoir remarquer le nom du propriétaire du petit immeuble. Il n'est plus des nôtres malheureusement, et c'est depuis bien longtemps. Glaoui, c'était un notable. Il appartenait au Pacha Glaoui. Pacha Glaoui est une figure prominente du régime français ici au Maroc. Il les avait beaucoup aidés. Et c'est pour cela qu'il lui avait octroyé le droit de construire et d'avoir un propriétaire sur l'avenue. Étant donné, oui, exactement, c'est cet immeuble-là. Il a trois façades. La première ici, la deuxième devant sur cette rue et l'autre sur la. C'est un assez grand immeuble. Bah, le Pacha Glaoui, il était assez riche, assez fortuné. Et il servait beaucoup le protectorat français. C'était pour ça qu'il lui avait octroyé le droit de construire. Donc l'immeuble a été réalisé par Marius Boyer,
ainsi qu'un autre architecte de l'émission. Jean Ballois et Marcel Démé. Et ça a été construit entre 1922 et 1927. Concernant le style, c'est un style assez art déco. Du coup, avec ces notes de monumentalisme, avec des contours assez. Voilà. Pas forcément les arcs, mais plus l'art déco est défini par les décors de la façade, avec ces notes de monumentalité qui vont vers le haut. Donc, on a un aspect que l'immeuble est plus gros que les immeubles d'habitat, alors que pas forcément. Plus le design sur la façade, ainsi que l'utilisation des tarots. Donc là, je ne sais pas si je vois, mais je pense que les tarots sont de couleur vert, le mort. C'était une spécificité du meuble en arbre. En arbre, c'est l'arbre. Le fait de la couleur Pas forcément la couleur, mais c'était l'utilisation des matériaux du carrelage au niveau de la façade, ainsi que les designs. Vous allez voir que les designs d'art déco ne sont pas trop similaires à ceux que vous allez trouver par exemple au niveau du style néo-marocain ou néo-mauricien. Si vous pouvez vous approcher s'il vous plaît. Il y a le. Ah oui. Vous allez refaire la bouge. On bouge un peu. Casablanca. Alors là c'est le plan du coup de l'immeuble. Comme je vous l'ai dit, il donne sur trois façades, trois rues. Donc le boulevard de la gare, la rue Nolly et la rue de l'Horloge. Appelée la rue de l'Horloge étant donné qu'elle donne directement sur l'horloge de l'ancienne Médina. Du coup, comme vous pouvez voir, l'immeuble a un passage qui le transperce de l'avenue de la gare vers. Ça s'appelle passage Glove. Le passage Glove, évidemment. Tout simplement, il ne faut pas aller chercher trop loin. Et, oui, toujours, toujours. Toujours. Et comme vous pouvez... Là, nous, on est quel côté ? Là, on est ici, d'accord. Au niveau du boulevard de la gare. Ah, ben oui. Et pour le passage, il y avait un souci d'aération. Et aussi un souci de lumière. Ce qui fait qu'ils avaient réalisé une sorte de trou au milieu du. Une sorte de passage central, en trouvant à l'étage avec des verrières pouvant s'ouvrir, et du coup, qui donnait cet apport en lumière et en aération au passage de la gare. D'ailleurs, si vous avez des questions, n'hésitez pas. Ok. Alors, on va passer à comment ça se fait qu'il y ait des appartements comme ça dans le centre c'est bien placé. En vrai, là, c'est tout un autre problème. Alors, outre le placement, si les appartements sont occupés. En fait, le centre-ville de Casablanca connaît une certaine paupérisation et beaucoup de personnes migrent du coup du centre de Casablanca vers Bouskoura, vers la périphérie, étant donné qu'elle offre plus d'espace, moins d'insalubrité aussi. Problème d'habitat. Peut-être aussi. Oui, on a beaucoup ce problème ici à Casablanca, ce qui fait que, en fait, il y a aussi. En fait, c'est pour ça. C'est le phénomène de la paupérisation, il rassemble le tout. Et concernant le problème d'héritage, il y en a certains propriétaires, du coup, des propriétaires français, qui sont partis en France et ils avaient laissé leur propriété. L'État ne peut pas se les exproprier et du coup, ils restent fermés et inoccupés. Oui, c'est le cas de beaucoup d'immeubles ici en centre-ville. Ils représentent vraiment un chef-d'œuvre au niveau de l'architecture, oui. Mais ils sont toujours menacés. Exactement, oui. L'abandon, puis l'écroulement, puis... Oui, c'est malheureux, c'est malheureux. Ça, c'est malheureux. C'est quoi l'occupation des terrasses? Des entrepreneurs qui veulent réunir. Des gens qui squattent. Alors, je pense pas qu'ils puissent squatter ici, étant donné que tous les immeubles sont bien fermés. C'est pas évident de squatter ici au centre-ville.
avec la présence de la police un peu partout. Ouais, vraiment. C'est pas si facile que ça. Mais ouais, c'est regrettable. Alors, pour le quatrième édifice, vous avez en face de vous. À votre avis, quelle est la spécificité de ce dernier ? C'est un peu les spécificités du brutalisme, c'est l'utilisation du béton brut au niveau des façades, avec une approche assez, assez différente. D'accord. Alors concernant cet immeuble, du coup c'est l'immeuble Trianon, donc, réalisé par Edmond Brion et Marcel Démé, encore. Du coup le style de cet immeuble, quelqu'un l'avait relevé, il est assez simple, du coup c'est le style cubique, c'est le cubisme. Et l'une des spécificités du cubisme, c'est une simplicité et plusieurs jeux de volume. Donc il y a beaucoup de volumétrique au niveau de la façade et qui donne cet aspect de cube qui rentre et qui sort au niveau de la façade. Mais c'est moins joli. Hein. Il a créé une vraie symétrie en fait. Ouais, ouais, c'est par le milieu. Oui. Enfin bref, une symétrie, c'est par le milieu. Oui, mais c'est pas en symétrie que ça, mais oui. Ça donne un aspect. Plus on s'éloigne au niveau de l'avenue, plus les immeubles sont assez anciens. Il y aura certains immeubles, certains édifices qui sont construits à la fin des années 10. Alors, si vous pouvez me suivre, s'il vous plaît. L'avenue de la gare avec la rue de l'horloge. Cependant, dernièrement, ils ont entrepris des travaux de rénovation. Donc, on va un peu ça de voir du vent. Et si vous voulez bien mesurer, vous pouvez filer derrière. Certaines sont tombées, d'autres ne sont pas. Ah, parce que c'était des verrières avant, les dômes ? Non, c'était un charbon béton. D'accord. Mais c'est un béton avec une sorte de moucharabie pour donner cet apport de lumière, pour qu'il ne soit pas éblouissant, mais en même temps, qu'il puisse bien. Extrêmement bon. Mais du coup, là, ils sont en rénovation. Comme vous pouvez le voir, ça a commencé à s'effriter un peu. Ça vous rappelle pas quelque chose? Lequel? Celui-là. Le passage du Grand Secours. Voilà. Ça vous rappelle pas un peu de là? Au niveau de la façade? En fait, ça a été réalisé par les mêmes architectes. Donc, encore Edmond Brion et Marcel Bonnet. Cette fois-ci, le groupe contenait aussi Auguste Cadet.
coup, l'immeuble il a été réalisé entre 1929 et 1932. Et pour le style, je vous laisse deviner. Art déco. Aussi. Donc on garde cette même notion de monumentalité avec les mêmes décors au niveau de la façade. Oui, non, c'est, tout ça c'est un immeuble. C'est juste qu'ils n'ont pas toujours fini les travaux de peinture. Mais il était très long en fait. Il est très long en fait. C'est le même immeuble de tout là-bas. C'est le même immeuble du coup de son début là-bas. Ouais. Avec si on peut voir cette élévation. Ouais. Bah jusqu'ici. Ah, non, il est assez symétrique. Voilà, c'est symétrique. Mais il n'a pas été réhabilité de la même manière en revanche. Si. C'est juste que les propriétaires font un peu n'importe quoi. Et certains décident d'inclure les façades dans leur. L'intérieur de l'immeuble du Grand Bon Marché. L'immeuble du Grand Bon Marché. Ah d'accord. Bon. Bon. Ah le passage. Voilà, bah, le passage c'est écrit juste ici. Voilà. Alors il y a deux passages. Il y a le passage du Grand Soko et le passage sur Mika. Oui. Du coup on a étendu Une place immense. À Tanger. Hmm? Une place à Tanger. Ok. Bah, merci. J'avais pas l'information. Mais oui, étant donné que l'immeuble est immense, du coup ils se sont permis d'avoir du coup deux passages. Du coup le passage du Grand Soko ainsi que le passage Sumika. Donc Sumika. Du coup dès que vous entrez, vous pouvez avoir deux sorties. La première qui donne du coup, sur le prince et l'autre qui va donner sur je pense la rue Kumalftwak. Pas nécessairement. Oui, c'est d'accord. Bah, on va en parler de ça. D'accord. Alors, le sixième déjà. Du coup, là, c'est l'immeuble du Crédit du Maroc. L'architecte encore Edmond Brion. L'immeuble il a été réalisé entre 1945 et 1947. D'ailleurs, les locaux sont toujours occupés par ce dernier. Les spécificités de l'immeuble, du coup, on a un rez-de-chaussée qui est un peu en retrait par rapport à la rue. Et d'ailleurs, ça faisait partie du cahier de charge de toutes les personnes, tous les architectes qui allaient construire au niveau du coup de l'avenue. Ils avaient un retrait nécessaire par rapport à la rue. Il fallait une salle pour leur donner une distance minimale. Donc le rez-de-chaussée il était un peu en retrait par rapport aux autres étages. Les étages ils sont tous ordonnés du bas vers le haut avec une liaison volumétrique entre le premier étage et le deuxième. Et toutes les ouvertures elles étaient entourées de pierres. Ocre, couleur ocre. Pour le style, là on est sur un style assez moderne et fonctionnaliste. Pour le fonctionnalisme, et je pense que du coup pour les personnes qui ont étudié l'architecture, surtout ici au Maroc, je pense à moi-même, à la Kana aussi, on a toujours étudié du coup comme concept la forme suivant la fonction. Et c'est du coup l'idée principale du fonctionnalisme. On détermine du coup la fonction et par la suite la forme va suivre cette dernière. Donc
on va plus dans le fonctionnel et moins dans l'extravagant. Encore le problème de ce boulevard, c'est que la perte de son prestige au avec niveau le commerce. Oui, oui. Surtout du tram. Le tram, c'est la léthargie. C'est avant le tram. Oui, oui. Il a perdu son prestige. Exactement. En fait, le centre-ville. D'ailleurs, la majorité des boutiques maintenant. Oui. Et effectivement, en fait, c'est ce problème du coup, de paupérisation avec le phénomène migratoire du coup, de la population souche. La majorité, ils ont commencé à quitter, ils ont laissé place à une autre population qui est venue habiter ici. Après cela, il y a eu le tram du coup, qui est venu achever. C'est le tram qui a causé cette immobilité économique. C'est à cause du tram. Je pense que c'était vers 2013 le tram. Je pense 2012. Voilà, 2012-2013. En fait, ce phénomène, il avait commencé bien avant, mais le tram, il est venu juste achever. Le coup de grâce. Voilà. Depuis combien exactement, de temps le tram 2012. Vers 2012-2013. C'est parce que normalement, les moyens de transport, ça devrait au contraire redonner de la valeur. Exactement, ça devrait valoriser. C'est le contraire. D'accord. Surtout, il y avait des sacs de cyclables et le même passif. Oui, oui. En fait, ici, surtout ici à Casablanca, le moment où ils ont commencé à tracer du coup, bah, du coup les lignes du tram, les endroits ils n'étaient pas forcément stratégiques. Certes, ça permet une meilleure mobilité au sein de Casablanca, mais en même temps ça a causé beaucoup de problèmes de circulation. Même ici à la base, je crois, normalement je devrais avoir une photo du coup du gouvernement. Les gens qui voulaient devenir ici parce qu'il n'y a plus au stationnement. Oui, aussi. Par exemple, aussi. Quand je propose à des amis d'aller voir un film au cinéma Le Tessin, ils me disent ah non, je ne peux pas stationner là-bas, ouais, c'est impossible de stationner ici. C'est pour ça que ce phénomène. Exactement, il prend de l'ampleur et il engendre beaucoup d'autres problèmes. Et du coup, comme on peut voir, là c'était du coup, l'état du gouvernement de Saint-Germain. Là c'était du coup, dans les années 20. Là, dans les années 30, du coup, l'avenue a été goudronnée. Comme on peut voir, il y avait, il y avait une rangée de palmiers. Il y avait des palmiers au centre avec, du coup, avec la voie carrossable qui partait des deux côtés. Donc, on avait un terre-plein central qui séparait les deux. Et du coup, durant cette époque et même bien après, jusqu'aux années 90, ma mère me raconte que du coup, lors de sa jeunesse, s'il fallait partir quelque part, c'était au boulevard Mohamed V ici à Casablanca. Ouais. Maintenant, moins. Du coup, le centre-ville est un peu plus migré vers le Maarif. Dans un premier temps. Voilà. Donc là, ça commence à. Oui. Et pour le résidentiel, la majeure partie du coup, de la population kazaoui préfère aller s'installer dans la périphérie. Bah, étant donné que ça offre beaucoup plus d'espace. Que ce soit un espace de logement, espace vert, et même généralement quand une jeune famille veut débuter, ils préfèrent aller s'installer à Bouskoura, étant donné que Bouskoura propose toutes sortes d'équipements, les écoles, tout. Et du coup, ça devient, ça crée encore plus pour cette zone, étant donné que c'est une zone qui est assez ancienne et qui continue de perdre de la valeur. Oui. Ouais. Bah, du coup, on va continuer. Attention. Peut-être ça va pas comme aux États-Unis, mais les centres-villes se sont traités. Je sais.
Alors voilà. Bâtiment, je pense que c'est celui-là. Du coup, c'est l'immeuble de la Société Générale. Alors, cet immeuble, il a été réalisé, je pense, en 1913. Comme je l'avais, voilà, comme je l'avais dit, plus on va s'enfoncer dans l'avenue, plus on aura des bâtiments. Voilà. Et du coup, concernant cet immeuble, il a été réalisé par Edmond Boudin en 1913. Alors, pour le site, ça va être un peu délicat parce que lors de toutes les visites, celle de l'avenue ainsi que celle de la place administrative, beaucoup seront confus entre deux styles, le style néo-marocain et le style néo-mauresque. Et je vais préférer vous laisser en stand-by pour vous en parler un peu par la suite. Mais ça, c'est quoi ? Alors là, on est sur le style néo-mauresque. Concernant cet immeuble, ce qui est assez intéressant, c'est que cet immeuble a connu par la suite quelques problèmes au niveau de son intégrité structurelle. Et du coup, il a été évacué, je pense, entre 2008 et 2010. Et du coup, à travers un procédé du coup, de façadisme, qui a été aussi par ailleurs utilisé au niveau de l'hôtel Lincoln, on va en parler aussi, ils ont gardé les façades, ils ont évidé l'immeuble de l'intérieur, et ils l'ont reconstruit, suivant les anciens plans. Du coup, l'immeuble il est assez conforme à ce qui existait auparavant, tout en gardant les façades originales. Et en étant plus solide cette fois-ci. Ouais, normalement, on espère. Concernant ces immeubles-là, normalement, ils ne sont pas prévus pour les nocturnes, mais je pense que ce sera assez intéressant de vous en parler, pour faire le rapport entre les marocains. Oui, là, on est sur du néo-marocain, mais c'est du néo-marocain assez cher. Voilà. Je couvre cet immeuble-là, du coup, c'est l'immeuble de la vie marocaine. De la vie marocaine. D'ailleurs, au niveau de la façade, là, il fait une session, donc vous ne pouvez pas voir. Mais au niveau des décorations, il y a des V et des R. C'était les initiales de la Bibi marocaine. Alors, c'était en quotidien. Appelé la Bibi marocaine. Et alors là-bas, normalement, si vous êtes assez attentif, vous allez pouvoir voir qu'il y a des V tracés avec un M au-dessus. C'est le logo qui est décliné en design de façade. Donc l'immeuble il a été construit en 1924 par Marius Boyer, encore un autre architecte qu'on a déjà vu. Pour le style, c'est du néo-marocain chargé. La différence entre le néo-marocain et le néo-mauresque, je ne sais pas si vous avez pu la relever ou pas. Pas forcément. Alors en fait, c'est pour la différence entre le néo-marocain et le néo-mauresque. Le néo-marocain s'inspire beaucoup de l'architecture marocaine, donc d'où le mot néo. Et pas uniquement d'un point de vue stylistique et design, mais aussi d'un point de vue matériel. Donc on a l'utilisation de la pierre, de tuiles vertes, parfois de ferronnerie ici, donc ils n'en ont pas utilisé. Mais aussi même d'un point de vue volumétrique, ça ressemble beaucoup à l'architecture qui se faisait auparavant ici au Maroc.
la différence entre le néo-marocain et le néo-mauresque. Le néo-mauresque a des designs qui sont importés, qui ne sont pas forcément marocains. On a principalement au niveau des ouvertures, des décorations qui ne sont pas forcément d'origine marocaine, des couleurs de la façade. Moins d'utilisation du coup de pierre jaune qui était issue du coup d'un matériel local. Le jaune c'est plus néo-marocain. Voilà, voilà. En fait c'est une pierre. Normalement c'est de la pierre, mais ici je suis sûr et certain que ça a été repeint. Voilà, ça a été sûrement repeint. Et c'est le même cas que ce bâtiment-là. C'est le bâtiment de la poste, là, de commerce. De ce côté-là, on a la chambre de commerce. Et de l'autre côté, c'est le mobile cylindrique qui est la poste. Et du coup là, on est sur le même site, c'est un site néo-marocain. On est sur le même principe d'utilisation de matériaux refusés locaux, ainsi qu'une similitude de flagrant des designs. En fait, là il y a le cinéma Ritz, normalement c'est l'entrée. Il y a la salle de cinéma Ritz et puis il y a le jardin qui est communicant avec la salle. Vient de la rénover. Oui, oui, elle est magnifique. Oui. Elle est magnifique la salle. Et d'ailleurs, ils y exposent des films. Oui, oui. Il y a toujours. Comme ça ? Ici, juste ici, c'est le cinéma Ritz. Oui. Les rencontres. Ah, c'est l'entrée du cinéma Ritz. Et puis il y a deux cinémas. Il y a deux cinémas, oui. Bah, du coup, on va parler de ce cinéma qui est en face de nous. Du coup, c'est le cinéma Rialto. Du coup, réalisé par Pierre Jabin en 1929. Est-ce que vous pouvez relever le style architectural ? Art déco ? Oui. Alors, même si l'art déco n'avait pas été créé, on va dire, ici à Casablanca, mais les architectes se sont assez éclatés ici à Casablanca et c'est devenu par la suite une référence du coup de l'art déco. Il y a beaucoup d'immeubles art déco ici à Casablanca. Il est ouvert le cinéma ou pas ? Alors non, il est fermé, malheureusement. Il est fermé depuis hyper longtemps. Il a été réouvert pour, je pense, une émission pour la chaîne NBC5, si je me rappelle bien. Et ça a été refermé par la suite. Donc pour l'instant, il est hors service. C'est une salle qui est magnifique. Donc je vous propose de venir là-bas. J'ai une photo ici. Du coup, là, c'est une photo de l'intérieur de Villa Marialto. Donc il y a à peu près 1300 places avec 400 places au balcon. Donc c'est déjà pas mal. De l'extérieur, on dirait pas, mais c'est assez grand. Et ouais, c'est assez dommage. Du coup, c'est l'un des. Cinéma Lex, c'est tout ça. Cinéma Lex, je pense que c'est toujours là, c'est toujours actualisé.
Oui. Oui, là, Mustapha c'est ouvert, mais l'un que je pensais aussi, c'est pas le vrai. Et ici, là, vous dites c'est le cinéma Ritz, oui. Et ça, c'est ouvert aussi? Oui, normalement. Merci le temps. Merci le temps. Mais qu'il y a une autre, je pense que c'est Mustapha El Mahni. Ok. Mais cinéma Ritz. Voilà, c'est ici. Elle est ouverte aussi. Elle est toujours ouverte. Mais ouais, du coup, le cinéma Rialto, aussi, du coup, à la même enseigne que le cinéma Vox qui a été détruit, c'est un cinéma qui a accueilli toutes les dernières sorties du coup, des films internationaux. Il y avait même, je pense, des stars qui venaient faire leurs avant-premières ici, ce qui est assez incroyable. Après, quand on voit ce qu'ils en est devenu, c'est dommage aussi. C'est dommage, ça fait partie du coup, du patrimoine casablancais, l'un des cinémas références du coup, de la ville, mais qui est malheureusement pas. Le bâtiment, il est beau. Oui, il est entretenu. C'est la propriété de la ville, c'est la propriété pas d'idée, mais je pense principalement que ça sera propriété privée. Si c'était propriété de la ville, soit il serait ouvert, soit il serait déjà démoli. Parce que... Oui, tant mieux que c'est privé. Non, en fait, c'est elle un groupe assez fermé. Oui. Donc, elle a des fois, si je reçois à travers quelqu'un, qu'elle c'est ouvert à tout le monde. Oui, c'est ouvert, c'est gratuit. Donc, un jeudi sur deux. Exactement, parce que la majorité des personnes habitant à Casablanca, c'était des ouvriers qui venaient du coup du milieu rural. Et du coup, ils s'installaient là-bas. Le centre-ville, c'était réservé aux riches, aux notables. Et le reste, c'était réservé à la population, aux ouvriers. Et Aintshort, aujourd'hui, ça reste une zone de bidon? Alors, la ville de Casablanca essaye, avec tant bien que de mal, de déloger ces bidonvilles. Il y a encore des bidonvilles? Je pense qu'il y a toujours des bidonvilles. Mais il y a un programme de réhabilitation. Et ce, depuis longtemps. Ils ont, par exemple, le bidonville des carrières centrales, il a été rasé depuis hyper longtemps. C'était surtout après... en fait, les efforts ont commencé avec le protectorat français. Du coup, avec Pécochard. Pécochard, qui était architecte et urbaniste, il a commencé à tracer... une nouvelle trame, la trame qui sera adoptée et qui restera fonctionnelle jusqu'à maintenant, qui a donné une nouvelle version du coup de l'habitat marocain qui s'appelle la maison marocaine moderne. Voilà. Du coup, c'était une trame de 8x8 où il fallait juste caser cette population qui venait habiter. Du coup, vous pouvez
pouvez la voir au niveau de Hay Mohammed. Hay Mohammed. Normalement, les journées du patrimoine, il y aura un tour du coup, dans cette zone. Et en fait, ce qu'il avait fait, c'est qu'il avait élaboré trois types d'habitations. Du coup, l'habitation de base qui était cette trame de 8x8, qui ressemblait un peu du coup, à l'habitation rurale, du coup, pour un peu acclimater les gens à habiter dans la ville. Puis par la suite, des immeubles, du coup, il y avait deux immeubles, le Nid d'Abeille et le Semiramis, qui avaient été réalisés par les ateliers Akbat. Ces immeubles-là, c'était une sorte de transition pour transitionner cette population qui avait déjà accepté de vivre en ville dans ces habitations vers de cette notion d'habitat collectif. Du coup, ils essayaient de, entre parenthèses, rééduquer la population pour savoir habiter en ville et surtout collectivement. Parce qu'à la base, au Maroc, on n'avait pas cette notion de l'habitat collectif. Pas forcément, certes. Mais dans la Médina, c'est quand même assez... C'est proche, mais c'était pas de l'habitat collectif. C'était chaque famille avait sa propre demeure. Certes, c'était assez encombré, mais ce n'était pas de l'habitat collectif. Donc c'était une notion qui était assez extérieure au peuple marocain. Et c'est normal, en fait, ça faisait aussi partie des mœurs de la population marocaine. Il fallait forcément de l'intimité, les femmes n'étaient pas forcément permises de sortir, les hommes n'étaient pas censés voir les femmes, et du coup, cette notion d'intimité imposait que chaque famille avait sa propre demeure. Et du coup, nous arrivons à notre dernier immeuble du coup, de la soirée. Et c'est l'immeuble de la Banque Commerciale du Maroc, Batigia et Wafaran. Cet immeuble a été réalisé encore par Marius Boyer. Donc c'est un architecte qui a un peu tout fait ici à Casablanca. L'année de construction, c'était en 1929. Pour le style, est-ce que ça ne vous rappelle pas un immeuble que vous aviez vu un peu plus tôt? Oui. Oui. Ben, là, on est plus sur du moderne et du cubisme. Donc l'idée, c'était que... on aurait du coup le siège de la banque qui sera au-dessus avec des tours qui partent en haut et ces tours elles allaient servir d'habitation. D'accord. Donc on avait un mix fonctionnel entre siège de siège de banque, donc c'était des places de bureaux de réservé de travail, et avec des appartements qui seraient loués ou vendus aux personnes. Alors concernant la banque elle a été rénovée dernièrement du coup par Atijan et Wafa Bank. Ils ont fait un excellent travail. Malheureusement c'est fermé, du coup on peut pas voir l'intérieur. Je pense pas que j'ai de photos de l'intérieur de cette dernière. Est-ce que c'est un bâtiment qui visite pour la journée du patrimoine ou pas? Non, je pense pas. Attendez, c'est une banque. C'est pas idée de visiter une banque. Et concernant du coup ces tours elles sont inoccupées, malheureusement. Mais la banque n'a pas fait ses bureaux? Non, il y a les bureaux de la banque en bas. Et les tours c'était normalement réservé à des habitations. Aujourd'hui, elles sont inoccupées, elles sont toutes fermées. La banque elle est toujours fonctionnelle. Elle a été rénovée du coup par les propriétaires qui sont attirés par la banque. Mais les tours malheureusement elles se restent inoccupées jusqu'à maintenant. Jusqu'à quand on n'a pas forcément d'idée, mais ça illustre du coup cette problématique de bâtiments inoccupés ici à Casablanca. Et du coup, avec ce dernier édifice, on signe la fin de notre Il n'y a plus la visite des locaux de la Wilaya? Non, je ne sais pas, je ne sais pas. On ne fait plus ça. De toute façon, je vais vous amener vers la place. Du coup, je serai relayé par un autre guide. Voilà. Okay. Si vous voulez toujours faire du coup, les visites de la place, ainsi que celles... C'est toujours dans le centre? Oui, c'est toujours dans le centre. Mmh. Là, on avait fait notre départ. D'accord, ok. Bah, on juste... Ça va être un autre tour avec l'autre. Oui, avec un autre guide, avec les édifices de la place administrative. Du coup, avec le tribunal, la wilaya, la poste et Banque Imran. Ok. Bah, si vous voulez bien, monsieur.
postage entre mecs. Mais ça me permettra de sociabiliser comme ça. Cet immeuble, il n'était pas prévu du coup pour les nocturnes, mais vu que les autres sont arrêtés, donc pourquoi pas. Cet immeuble, c'est l'immeuble de la Prince, là. Mm-hmm. D'ailleurs, vous pouvez vous voir sur le truc en bas, même en haut, au niveau du dos. Ah. On a un petit couvent avec les comme ça. Et à l'époque, du coup, là, c'était une pâtisserie en bois. Du monde de la Princière. Et on a un café qui est d'ailleurs toujours fonctionnel. Vous pouvez, si vous ne pouvez aller voir un café. Il y a aussi des tournois d'échecs. Ouais. Des tournois d'échecs. À l'intérieur. Café. Ouais. Bah, du coup, c'est. Il y a même un restaurant, non ? Ouais, il y a un café-restaurant. Du coup, à l'étage. À la base, du coup, cet immeuble, c'était. Il y avait une boulangerie en bas, du coup, la Princière. Et du coup, bah, c'est. L'immeuble est connu. Le style, c'est indécon. Alors là, c'est un peu plus éclectique. C'est plus éclectique. Là, c'est. C'est un bon mélange de ça. Et c'est le cas d'ailleurs de plusieurs édifices ici. Style original. Un mélange de tout. Mais le premier, c'est le couvert. Le deuxième, c'est les ouvertures normales. Le troisième, c'est avec des balcons qui préparent un tir d'allemand. Comédien. Ouais, c'est ça. Et donc, étant donné que c'est critique, forcément, il y a un peu de. Et puis, par la suite, on a les balcons qui préparent l'entablement de quatre étages. Et puis, la couronne qui vient signer. Voilà. Merci. Thank you.
Il est occupé, carré de la. Ah bon? Carré de la. Yes. Parce qu'il est 22h30, donc ça prend quand même 1h30 ou plus. Merci. Alors, y a les 4 personnes là-bas, elles sont avec. Normalement, mais elles sont peut-être en train de se poser la question de décrocher ou non, donc il ne faut pas nécessairement les attendre. Attends, mais... On le train en route. Donc, vous avez fait. Déjà, vous êtes plongé dans l'histoire, etc. À votre avis, en 1907 ici, qu'est-ce qu'il y avait sur cette place? 1907. Il n'y avait que de la poussière ici. Ah non, il n'y avait pas que de la poussière. Un souk? Non. Qu'est-ce qu'il y avait en 1907? Il y avait la poste. Il y avait la poste. C'est la question. C'est la question. La résidence de l'IOT. Il y avait des campements militaires. Des quoi? Des campements militaires. D'accord. Ok. Des tentes et des tentes et des tentes de militaires ici. Pourquoi en 1907? Alors 1906, qu'est-ce qui s'est passé? La conférence d'Algeciras. Donc les puissances européennes qui se partagent, voilà. 1910, c'était le protectorat. Voilà. Mais en fait, les Français ont commencé à être au Maroc avant 1912. Oui, oui, pour étudier les indigènes, leurs mœurs. Même pas militairement, ils étaient avant. Ah. En fait, dès 1907, il y a. Parce que donc, je reviens à 1906, donc la conférence d'Algeciras, le traité d'Algeciras, l'Espagne. La France au centre, et on confie la construction et la gestion du port de Casablanca à la France. Hello. Bonsoir. Donc il faut donc construire. Il y avait déjà un port préalablement depuis
13e ou 14e siècle, c'était une ville de corsaires même. Mais déjà vers la fin du 19e siècle, on avait par moment jusqu'à 30 bateaux en rade. Il fallait vraiment construire un port, un vrai port pour suivre le boom du commerce. Et donc, à votre avis, les matériaux de construction venaient de quel quartier de Casablanca pour construire le port? C'est un nom de quartier. Roche-Noire. Exactement. Roche-Noire. Donc, de Roche-Noire, on a fait une ligne de chemin de fer pour venir au port apporter donc les grosses roches pour faire le port. Et pour faire cette ligne, on a la ligne de chemin de fer a traversé le cimetière de Sidi Bliot. Oui. Donc ça a créé des révoltes de la population, donc qui ont tué des maçons. Et il y a eu aussi à Marrakech un autre incident, l'assassinat du docteur Mouchan. Et donc ça fait deux beaux prétextes pour que la France ordonne un débarquement militaire à Casablanca et dresse un campement ici. Pourquoi ici? Parce qu'on est à quelques centaines de mètres de la Médina qui existait, qui était la ville de Casablanca à l'époque. Alors en 1912, c'est réellement le protectorat, donc avec l'OT. L'OT voit un réel potentiel dans le développement de Casa. Et il y a déjà un développement de Casa, mais qui se fait de manière anarchique, puisqu'il y a déjà beaucoup de Français, d'Espagnols, etc., qui construisent un peu comme ils veulent et tout. Et donc, c'est un homme trois carrés qui veut de la planification. Donc, il y a au niveau de la ville de Casablanca une direction des plans et des aménagements. Un service, c'est une innovation même au niveau de... Même en France, il n'y avait pas forcément ce genre de service. Et il a fait d'abord appel à un certain Jean-Claude Nicolas Forestier, qui est un polytechnicien, mais aussi un botaniste et paysagiste. Il a passé seulement 6 mois au Maroc, mais il a fait le plan d'aménagement des villes impériales, donc de Rabat, Fès, Meknès et Marrakech, pas celui de Casa, mais il a fait des recommandations pour toutes les villes qui sont les mêmes et qui ont été reprises par Prost, qui lui a établi le premier plan d'aménagement de Casablanca en 1915. Donc parmi les recommandations de Forestier, il y a d'abord de préserver les médinas. Toutes les villes, les médinas ont été d'abord préservées. Deuxièmement, de créer des réserves de terrain, des réserves foncières pour pouvoir aérer la ville ou accueillir des bâtiments collectifs, des équipements collectifs. Et il y avait aussi le système de zoning. Donc, créer des zones industrielles, des zones commerciales, des zones résidentielles, des zones de plaisance. Donc en fonction de l'existant, en fonction de la qualité des sols, en fonction de l'hydrométrie, en fonction des vents. Donc à Casablanca, on va avoir l'Est qui va être réservé à l'industrie, le centre donc, à l'administration, au commerce et au résidentiel, et l'Ouest à la plaisance. Dans ce zoning, donc là on est au cœur de la zone réservée à l'administration. Donc Henri Prost va confier à Joseph Marat le dessin de la place. Et comme je vous ai dit qu'il y avait des militaires, il fallait d'abord négocier le terrain avec les militaires. Donc la première chose qu'on a faite, c'est construire des choses pour les militaires. Non, d'abord pour les militaires. Donc, le premier bâtiment, c'est le bâtiment tout au fond là-bas. Il y a la statue de l'hôtel devant qui est l'actuel consulat de France. C'était l'hôtel de la subdivision militaire, un commandement militaire. C'était le cercle des officiers, qui est aujourd'hui toujours un bâtiment militaire, c'est la place d'armes.
Alors, le premier bâtiment de la France a été construit entre 1916 et 1920 par Albert Laprade, à qui l'on doit également le parc de la Ligue arabe. Albert Laprade, lui, est resté plus longtemps au Maroc. C'était un architecte, mais aussi un très bel aquarelliste. Et donc c'est à lui qu'on doit le dessin du ça s'appelait le parc Cléotée à l'époque, et même le mobilier, enfin le mobilier n'est plus, mais il y a des fontaines qui ont été reproduites à l'identique. Et ce premier bâtiment, donc est dans un style, on va se diriger vers là-bas pour voir. Ça c'est l'hôtel de ville. Initialement, ces deux rangées de bâtiments étaient destinées à être des commerces, des loups. Et ça n'a jamais été le cas. Ils ont été construits beaucoup plus tard. Donc le bâtiment de la Prade, on est dans le pur style néo-marocain. Donc néo-marocain, c'est-à-dire qu'on n'est pas dans le néo-mauresque. Néo-mauresque, vous étiez en centre-ville. Lincoln, Excelsior, ça c'est du néo-mauresque. C'est-à-dire que ça peut être des trucs d'inspiration indienne, iranienne, etc. Là. Alors qu'est-ce qu'on emprunte à l'architecture marocaine? C'est Lyoté, hein, ça on le doit à Lyoté qui a tenu à préserver le travail, l'architecture marocaine et faire travailler des artisans marocains. Donc il y a les tuiles vertes, il y a le travail de la pierre, de taille, et il y a surtout les patios, à l'intérieur. Donc dans tous ces bâtiments, là où il y a trois patios, ici vous avez deux patios. On a tenu à préserver donc ces systèmes de ventilation naturelle. Et ils ont tenu aussi à les construire en retrait pour laisser la place à l'administration. On sort du militaire pour aller vers le civil. Donc vous voyez les deux bâtiments, ils sont en miroir, hein. D'ailleurs, il a été construit en 1925, celui-ci, et par Marius Boyer, qui a construit beaucoup d'autres choses, notamment l'hôtel de ville. Il s'est fortement inspiré de la Prade. Donc le premier bâtiment, c'était donc lui. Le deuxième bâtiment de la place, c'était la poste. La grande poste qu'on ne voit pas là, mais qui est à l'angle derrière les paniers. Donc là, elle, c'était entre... Tu as la poste, c'est 1918-1920, ou quelque chose comme ça. Elle a été construite par, on reviendra plus tard, mais par Adrien Laforgue, à qui on doit beaucoup de bâtiments à Rabat. D'ailleurs, la poste de Rabat. La cathédrale de Rabat et la gare de Rabat-Ville. Après la poste, il y a eu... 1920, c'est ce que je dis. Donc après la poste, donc on a construit le palais de justice, qui lui est le bâtiment le plus imposant de la place, pour dire à tout le monde que nul n'est censé ignorer la loi. Alors, ce tribunal était réservé à la population étrangère et pas aux citoyens marocains. Les citoyens marocains, il y avait d'abord un tribunal à l'intérieur de la Médina, l'ancienne Médina, Dar el Makhzen. Et quand il y a eu plus de
monde, on a construit la mahkama des Habous. Et donc là, il y avait également, et encore aujourd'hui, un tribunal aussi pour les citoyens marocains de confession juive. Et donc on a une chambre rabbinique, encore aujourd'hui en fonction. Donc on a un rabbin qui est un fonctionnaire du ministère de la justice marocaine, qui juge au nom de Sa Majesté le Roi les affaires civiles des citoyens de confession juive. Il y a encore trois chambres rabbiniques au Maroc, je sais pas, que c'est Tanger et Marrakech, les deux autres, et c'est unique dans le monde arabe. Donc pour en revenir à l'architecture, donc Joseph Marat, on est toujours dans le néo-marocain, de nouveau avec les tuiles. Même si les nids, je n'en vois pas trop de nuit, les couleurs ne sont pas les couleurs généralement utilisées au Maroc. Il y a du bleu, ça rappelle plutôt les couleurs qu'il y a en Iran ou en Ouzbékistan. Mais la pierre, le travail de la pierre et surtout les patios, ça c'est typiquement marocain. Alors on va rentrer, malheureusement, enfin, on ne peut pas rentrer à la salle d'audience. Mais on va pouvoir aller au travail des galeries où vous allez avoir une très belle vue sur la place. Et la salle, je vous invite à venir aux journées du patrimoine pour visiter l'intérieur, parce que la salle d'audience est très particulière. En fait, on a l'impression d'être dans une église. Donc c'était pour, ok, c'était laïque et civil, etc. Mais on faisait quand même des références religieuses pour faire peur. Et donc vous avez l'impression, il y a les bancs, tout est comme dans une église. On a voulu rendre l'édifice imposant avec des portes, tout est énorme. Là, on voit l'architecture de la salle d'audience. Ça, on voit bien que ça ressemble aussi à une église avec des vitraux, quoi. Et là, c'est du bois peint. Et donc là, cette galerie fait office de salle de pas perdu, mais adaptée au climat. Ventilation naturelle, pas besoin de clim ni rien du tout. Je vous laisse apprécier la vue. Donc en face, c'est le dernier bâtiment, le grand théâtre. Donc on attend si j'en ai une inauguration des architectes par Zach et aussi avec le centre et la partie centrale et qui peut accueillir le public. Et c'est pour ça que la fontaine, s'il est déplacé quand on était petit, pour ceux qui sont pas tout jeunes, elle était pas ici, elle était de l'autre côté. Ok. C'est pas bien compris, c'est-à-dire que la partie devant, on peut faire le spectacle devant. Non, là, le spectacle, ça s'ouvre. Là, la partie centrale s'ouvre, et donc les spectateurs se mettent sur la place. Ah, d'accord.
faire des spectacles en plein air. Enfin, cette solution est possible, il y a des spectacles à l'intérieur, mais... Et on a dû déplacer la fontaine. C'est cette fontaine, de toute façon, la fontaine qui a été déplacée, elle a été construite que dans les années 70. Elle n'est pas d'époque. Et voilà, à l'époque, donc, après la poste, donc en 1920, il y avait, à côté, il y avait un petit bâtiment qui était l'automobile club. Il faut savoir que Casablanca a tout de suite fait place à la voiture, parce que lui, ça a été construit en même temps qu'il y avait déjà les premières voitures, donc avec une place réservée à la voiture, des boulevards assez grands pour l'époque, des boulevards, des routes qui allaient vers les principales villes, donc là, de là partait la route vers... on disait Mazagan à l'époque, route de Rabat, des boulevards concentriques. C'est dire que du temps de Prost, quand il a établi son plan, la limite de la ville, c'était le boulevard semi-circulaire, qui est aujourd'hui le boulevard Zertoni, le boulevard de la Résistance. Et au-delà, c'était réservé à des stades, ce genre de choses. On va aller de l'autre côté pour avoir le point de vue. On a une belle vue aussi sur l'hôtel de ville. Donc l'hôtel de ville, lui, a été construit en 1933, et par Marius Boyer. Vous avez dû entendre souvent son nom sur le boulevard. Il a construit énormément de choses à Casablanca. Il a d'ailleurs construit aussi le cercle des officiers. Et à quoi vous fait penser cet édifice ? Un minaret. Il a l'horloge de Pénéphore. Un minaret ? Non, en fait, c'est une architecture néo-marocaine, mais italianisante. Ah oui, Avec un campanile. Un campanile. Ouais. Ouais. Donc, il se serait inspiré des campaniles de Florence, le palais des Doges, avec les colombiers. Devant. Et le campanile fait quand même. La tour là fait 50 mètres de hauteur. Et on nous a laissé rentrer, donc j'espère qu'ils nous laisseront encore à l'intérieur. Donc au départ c'était l'hôtel de ville, aujourd'hui c'est le siège de la Wilaya. Les Marocains c'est l'équivalent du préfet, de la préfecture. Et en face c'est l'hôtel de ville. Et au loin, vous voyez les deux clochers là. Donc c'est l'église du Sacré-Cœur. Et le premier site cultuel qui a été construit en dehors de la Médina, parce que dans la Médina, il y avait déjà des églises. Pour ne pas choquer, donc on l'a fait en retrait de la place. Elle est à l'entrée du parc d'Al Gharab. Qui était à l'époque le parc de l'été. Et avec aussi, ça rappelle quand même des minarets, c'est pas le clocher traditionnel. Et même, on retrouve aussi des vitraux qui sont mauresques, etc. Même si le reste de l'architecture est gothique. Plutôt, au départ, elle était petite, elle avait que trois arches derrière.
Et après, elle a été construite entre 1930 et 1953. Enfin, elle a pris beaucoup de... Et ça n'a jamais été une cathédrale, toujours été une église. Et elle a été désacralisée dans les années 70. C'est devenu une annexe de la fac de droit dans les années 80. Puis après, c'est tombé en désuétude, en ruine un peu. Et ils l'ont rénové dans les années 2000. C'est devenu un centre culturel. Et ils l'ont re-rénové tout récemment. Et là, c'est réouvert depuis quelques mois. Mais malheureusement, pas tous les. C'est ouvert à l'occasion de spectacles ou d'événements. Et normalement, il devrait y avoir aussi un centre d'interprétation du patrimoine à l'intérieur, mais on n'est pas encore là pour le moment. Voilà. Donc, autre chose, tous les bâtiments de la place, les architectes ont prévu des réserves foncières pour des extensions. Mmh. Et tous les bâtiments ont fait l'objet de une, voire deux, trois extensions. Je pense que celui-ci, c'est celui qui a fait l'objet de plus d'extensions. Aujourd'hui, actuellement, ils sont en cours d'en faire une quatrième. Il y a des travaux là tout derrière. Donc, c'était prévoyer les choses à l'avance. Autre chose, bon, ça c'est un avis personnel, mais je pense, parce qu'il y a souvent des visiteurs qui disent ah, c'est de. Ça aurait fait un bel hôtel, ça aurait fait un beau restaurant, etc. Moi, je pense que c'est bien que c'était des bâtiments publics et que s'ils sont conservés comme ça, en l'état, avec un respect de l'architecture initiale, c'est parce qu'ils c'est resté entre les mains de l'État. Au départ, par faute de moyens, je pense. Dans la pose, vous allez même trouver des fois des interrupteurs d'époque, etc. Mais aujourd'hui, l'État a conscience de la valeur, de ce que ça représente et le conserve. Et au moins on peut y venir le tribunal, on peut y venir la journée hein, ouais. Si vous voulez même sans accès libre et là voir la salle la poste pareil, il n'y a que la banque d'État qui n'est pas accessible. C'est là où il y a non plus. La statue de Lyoté, avant, elle était ici. Jusqu'à l'indépendance. Après, ils l'ont mise à l'intérieur du consulat. Thank you.
un accès libre. Au début, là, ils voulaient pas nous laisser. C'est pour les vrais ou pas? Oui. Vous avez deux copies, mais jusqu'à il y a quelques 5 ans comme ça, il y avait les originaux, donc deux tableaux, immense tableau de Jacques Majorelle, donc l'une représentant la place Jamaïque et l'autre le Haut Atlas. Aujourd'hui, les originales sont au niveau du musée qui a ouvert l'année dernière sur la place Jamaïque, dans la Banque d'État de Marrakech. Ils ont créé un musée du patrimoine et elles sont là. Elles sont d'ailleurs, alors je trouve que c'est une bonne chose parce que du coup elles sont visibles pour tout le monde et vu ce qu'elles représentent, elles sont au bon endroit. Et donc là, la grande particularité, donc, c'est ce triple passion. Donc on n'a plus l'impression d'être au centre de casa. C'était construit en 1900, exactement les dates 30 quoi. Ça c'était pour rappeler le Et c'était des bassins avant? C'était des bassins. Mais moi j'ai jamais vu, je suis venu plusieurs fois dans la Oulaya, mais j'ai jamais vu d'eau. D'accord, mais côté tu vois. Parce que quand on était petit, on venait faire les passeports aussi. D'accord. Mais après l'eau, sinon elle stagne, ça ne doit pas être. De toute façon, aujourd'hui, on fait énormément. Oui. On est censé faire des économies d'eau. 1928-36. D'accord. Ah oui, ça a été long à construire. Et elle a fait l'objet de. On va le voir à l'extérieur d'une. Sinon, il y a une très belle salle de plusieurs salles de réunion qui sont ouvertes. Si vous voulez compter pour avoir un peu de ressources. Ce qui est clair, c'est que les arbres sont à l'intérieur. En fait, c'est une ouverte. Oui, c'est une ouverte. Thank you.
En fait, il vu le jardin Majorette, c'était un peu
Sur les réseaux sociaux, en fait il y avait Thierry Leluru qui avait donné un spectacle dans les débuts des années 80, fin 70, et Gad Elmaleh voulait absolument, il était fan de Thierry Leluru, voulait aller voir son spectacle. Son père est allé demander le prix de la place, avec il avait une sœur, en fait, il est revenu et il lui a dit c'est pas possible, je ne peux pas payer ce prix-là pour en plus un quelqu'un qui fait un spectacle tout seul. Pas l'habitude des one-man shows. Et ce serait là qu'il aurait décidé de devenir comédien et de faire des one-man shows. Je cherche la photo. Donc, tu as été vendu dans les années 80. Il était construit, il n'était pas destiné à rester. C'était pas un emplacement, il n'était pas prévu sur la place. Et il a été de 1920 à 1970, c'est ça. Donc, parce que c'est ce qu'on nous a écrit, moi j'ai entendu plus. Moi-même j'ai souvenir, et je suis en 78, de l'avoir vu. Et Gad Elmaleh, village et tout, je pense, dans les années 80. Et il y avait aussi donc l'Automobile Club. Maman, elle m'a dit ça.
Thank you.